Alum bơni abih bang met wa, mơ̆ng tơlơi pơblang khăp ƀing, tơlơi anai mơi kiăng mơthưr hăng tơlơi ruă ruê. Ta ƀuh ƀơi lŏn anai met wa ah, ta ƀuh hiư̆m pă tơlơi truh kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn brâo hrơi tui hăng ƀing čar tač rơngiao, ñu hmâo trŭn nao ƀơi anih chính phủ Hà Nội, kơ tơlơi duah sem tơña. Samơ̆ ñu pơdŏp hĭ abih bang kơ bruă kơ tơlơi ñu ngă sua lŏn ala kơ ană ƀôn sang hmâo tơña Đêga ta kơ anih Dak Lak, huyện Cư Kuin, xã Êtiêu. Yua anŭn ñu lĕ anai lĕ, ñu kơtit kơ ană ƀôn sang ta ñu lĕ hiư̆m pă, ñu lĕ kơ mơnuih ană ƀôn sang ta khủng bố. Hmâo rơ̆k rơdêh từ nước ngoài tổ chức. Samơ̆ lĕ rơ̆k rơdêh từ nước ngoài tổ chức, yua mơ̆ng pă nguyên nhân lý do. Anŭn yơh, arăng kiăng trŭn trực tiếp ƀơi ủy ban trụ sở, ñu ƀu brơi ôh. Yua anŭn ñu lĕ, ƀu tơdah arăng lĕ tơ ñu anai, tơdah ƀing ih kiăng thâo thông tin minh bạch, trong sáng, arăng lĕ tơ ñu brơi ƀing tơpul djă bruă trŭn kơ sem lăng. Laih dơ̆ng nguyên nhân lý do hmâo lơi hmâo trình bày kơ ƀơi anih ƀing tơpul djă bruă. Anŭn ñu lĕ hmâo kơ tơlơi anih lĕ djă bruă hmâo rơma boh kwar, năm boh tỉnh Tây Nguyên lĕ hmâo đại diện lăm boh xã huyện hmâo klâo čô đại diện brơi. Pơhiăp brơi kơ tơlơi anai. Samơ̆ tơlơi pơhiăp anŭn lĕ thông tin ană ƀôn sang cung cấp phara. Thông tin tơ ñu brơi ƀing ană ƀôn sang Jrai brơi ta lĕ hiăp tơm. Đe, Bahnar, Kơho, lu mơnuih anŭn tơpul phara phara anŭn, anai hiăp brơi anŭn. Ƀu djơ̆ hăng tơpul thông tin ană ƀôn sang brơi săk trung thực ôh. Yua anŭn tơlơi anai yơh, ta ƀuh hiư̆m pă. Kiăng mơnŭn lĕ Mi, ƀu kiăng pơhiăp lu ôh. Jing nao hĭ tơlơi ruă ruê kơ tơlơi sĭ mlĕ hăng tơlơi hợp tác thương mại. Laih dơ̆ng pơmĭn kiăng djru Việt Nam ngă sân golf, laih đầu tư kơ điện, điện năng lượng. Laih dơ̆ng lu mơta công ty, ană công ty prŏng arăng, prăp arăng hiăp đôč, kiăng đầu tư pơ anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn anai tơlơi anai lĕ ta ƀuh met wa. Ƀu djơ̆ sa kơpul trŭn kiăng đầu tư kơ tơlơi prăk mah, kinh tế kơ kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam ôh. Ñu kiăng lu bruă tơpul. Arăng mă bruă mơ̆ng anŭn ñu hmâo djăp thông tin trŭn. Laih dơ̆ng ñu djăp pô djă ngăn lu prŏng hloh kơ thế giới anai lĕ trŭn nao mơ̆n. Ruă ruê kơ tơlơi anai sơ hứa ƀuăn grong tơ ñu. Sĭ djru prăk laih dơ̆ng pơhrăm mơnuih lŏn čar Việt Nam kiăng mŭt tơbiă čar tač rơngiao hrăm bruă. Laih dơ̆ng djă hrăm bruă mơ̆ng čar tač rơngiao mŭt păt klĕ anih lŏn čar Việt Nam xây dựng lŏn čar kơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă, ñu hŏk tăm yơh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi arăng kơsem lăng, ƀing mơnuih thông tin mơ̆ng čar tač rơngiao hmâo brơi hră mơar kơ tơlơi ñu hmâo pơtuh anih lŏn čar tơpơngư ƀơi anih huyện Cư Kuin, xã Êtiêu. Hmâo dua anih ủy ban trụ sở anŭn. Tui hăng ñu lĕ, anai lĕ yua hmâo kế hoạch mơ̆ng čar rơngiao hrăm sui laih. Laih dơ̆ng ñu mă, tui bruă dua hrơi anai kơ ƀuh ñu mă mơnuih kiăng bằng chứng, pơdah brơi anăp arăng lăng. Ih jol anai, pơdah ruă ruê anŭn lĕ, kơ tơlơi mơ̆ng čar rơngiao dih. Lĕ tui sem lăng tơña kơ tơlơi pơhŏk tuang, tơm bĕ. Laih dơ̆ng ih ƀan kơ tơlơi mơnê đah bơnê anŭn, hmâo mă bruă hăng ih mŭt ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Prăk tám mươi mấy triệu. Kơ tơlơi anŭn lĕ, kiăng blơi, ñu blơi phao tơ ñu. Yua dah hiư̆m pă. Tui hăng ñu pơhiăp, ñu lĕ tui ih mŭt wĕ tơdah gih ƀu tơgŭ ôh. Laih anŭn ƀing gih tơgiă ngă hlŭn tơ anai nao. Samơ̆ kiăng tơ ta ƀuh anŭn ƀu hmâo soh ôh. Yua hơget tơlơi pơhiăp tơdah ƀăt kơ pô hlơi arăng tơña kơ sĭ hiăp mơsĕ mơ̆n. Tơlơi anŭn đòi quyền ta hmâo bình đẳng, lŏn ala ta pô hmâo pơtê, anŭn yua hơget ñu rơwe ta lĕ. Yua hơget ană ƀôn sang ta lĕ ƀu kiăng rơngiă prăk ôh. Nao pơkơdơ̆ng, nao ngă tơ ñu. Yua dah kiăng lŏn ala ta pô. Ƀing Yuan anŭn lĕ ñu dŏ hiư̆m pă. Tăm trŭ, tăm wan, tăm trŭ đôč. Ƀu djơ̆ dŏ lŏn ala kơ ñu pô ôh. Kinh tế mới, trŭn pơtă lu mơ̆ tơm rơbăn tơm pô kơ mơnuih. Yuan 54, dŏ pơtă lu mơ̆, lan tràn Tây Nguyên. Hơnai, wăt čư̆ čan kreng heng tâo, dŏ pih băng. Mơsĕ anŭn yơh kơ tơlơi lĕ, kơ tơlơi anai lĕ ñu lĕ kơ ta soh khủng bố ta. Ñu lĕ trŭn mơ̆ng miền Bắc dih trŭn hai bàn tay trắng đôč. Ñu nao pơ ta, ñu mă tlŏ pơtâo ta, sĭ pơtâo ta anai. Ñu nao pơ čư̆, ñu sĭ kơyâo. Laih dơ̆ng ƀor čroh noh. Pư̆ ia, răm pih hma pơdai kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă. Yua mơ̆ ta soh. Pô hlơi nao prai pô anŭn soh. Ñu bơni ñu lĕ mơi trŭn lŏn čar tơpơngư, ñu lĕ ƀing mơnuih Tây Nguyên dân tộc thiểu số ñu iâu ta. Ta lăm 1000 akŏ mơnuih, ñu ba nao 5000 akŏ mơnuih. Ñu dŏ hăng ta ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă găl mơ̆ kơ tơlơi anai. Yua anŭn abih bang tơdah pô ñu lĕ ta soh khủng bố, arăng lăng hăng tơlơi phiăn ta hmâo khủng bố sa mơta tơkŭt ôh. Ta jing mơnuih Yuan pia tức nước vỡ bờ. Anŭn tơlơi tức nước vỡ bờ anai lĕ yua mơ̆ phrâo anai, mă mơ̆ng thŭn 75 laih. Yua ta ƀu thâo nao ngă ôh. Bang kơ Mi, Mi ƀu giăm, bang kơ Prăng, Prăng ƀu jing. Ră anai hlơi ngă, ta pô ngă mĕt wa ah, kơ tơlơi lŏn čar kơ ta pô. Khă dah Mi lĕ soh, khă dah lĕ Yuan lĕ soh, ta anăm tui. Ta pơjơ̆ hăng tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn mơnuih ta hiư̆m pă, čim brĭm hmâo hruh, mơja hmâo amăng, mơnuih mơnam hmâo sang dŏ, hmâo lŏn ala. Yua hơget lĕ ñu ƀu brơi ta hmâo sang dŏ. Yuan ñu bruă tơlơi Yuan ñu wai dơ̆ng Yuan ñu. Ta hmâo liên quan hăng ñu, ta ƀu djơ̆ nao pơ čim lŏn ala ñu pơ Hà Nội ôh. Anŭn srăng mơ̆ng anai pơ anăp ană ƀôn sang ta srăng ƀuh kơ tơlơi anai. Ƀing Yuan anai. Hlơi pia ñu dŏ nao trŭn lŏn tơpơngư, pô anŭn či iâu glaĭ kơ ñu yơh. Anai ta thâo mơ̆ mĕt wa, hlơi či iâu glaĭ ñu, čing Prăng iâu glaĭ ñu. Prăng trŭn hlâo, trŭn anih lŏn tơpơngư, ta pia ơi yă mĕt wa khua mơtuan ta tơm. Pia hyu djăp anih čroh noh. Pia hyu ngă jơlan, pia čroh noh iâu anăn čư̆ anai, anăn čư̆ anai. Laih dơ̆ng, Yuan sĕ mơ̆ ră anai. Yuan ñu trŭn pơ ta hiư̆m pă, ta hyu pia hyu mơ̆. Anai čroh anai, anăn anai, ia anai, kyâo anai, čư̆ anai, pul anai, ta mơ̆ pia. Či ƀai hmâo čroh noh hiam. Pia anai Yuan lăng Yuan bư̆. Ngă bư̆ čroh noh sĭ điện. Ană ƀôn sang ta djai yua kơ hma, hma ta dŏ abih bang tơmŏt ta. Lip ia bih, lip ia. Gơ̆ dơ̆m bư̆ hĭ čroh noh. Či ƀai pơtao prŏng, Jrai ta pia nao pơtao prŏng, Yuan phă hĭ nao mă nao sĭ pơ Hà Nội. Kơnơ̆ng mă sĭ anai. Či ƀai čuah lu, đon tač. Ta pia nao Yuan, Yuan nao kuă čuah nao sĭ, ƀơ̆ng čuah mơ̆. Pơ ană ƀôn sang ta, mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta thâo sĭ lŏn mơ̆, ta thâo sĭ čuah mơ̆, ta thâo sĭ pơtao mơ̆. Ta mơ̆, ta dŏ ƀơi čư̆ hrŏng čư̆, dŏ ia hrŏng ia. Ta mơ̆ luč čăm ta kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn ta kiăng ta ơ mơ̆ hă, ñu lĕ ta khủng bố. Ta ƀu hmâo tŭ ơ kơ tơlơi anŭn ôh. Khă dah ka ƀu lĕ ôh, tơlơi ta mơnuih, ta mơnuih ană ƀôn sang. Kơnar mơ̆ng tơlơi phiăn luật quốc tế ƀu hmâo lĕ. Tơdah mơnuih khủng bố, ñu gom dŭng ta ƀu lă ñu. Ƀơi mơnuih lu ñu nao raih pơphao ƀơi anŭn, ñu đa yap khủng bố. Bơ anai ană ƀôn sang hăng kơnuk kơna. Yua hơget ană ƀôn sang ta ƀu nao pơdjai pơ miền Bắc ñu dih. Ta ƀu nao pơdjai ôh ƀơi mơnuih lian tlung. Ƀu pơdjai ôh mơnuih sĭ mlĕ. Ƀu pơdjai ôh mơnuih công ty. Ta nao pơdjai ƀing ană ayŏng adơi, ta nao pơdjai ƀơi công an. Công an xã. Công an tỉnh. Ta lĕ dua boh trụ sở anŭn dah ta pơdjai lu, lu biă kơ anŭn ta mơ̆. Ƀu hmâo soh. Yua tơlơi anŭn bảo vệ chính đáng, yua dah sui laih. Hlâo dih ih ƀuh hlâo kơ anŭn, ta hmâo tơlơi tŭ pơphao hlâo kơ anŭn blan anŭn mơ̆, hiư̆m pă blan pă ih ƀuh. Ñu čŭk sang gơ̆. Laih dơ̆ng ñu tuh ia ƀâo brŭ amăng să Ia Mta. Ia Mta. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang pơkơdơ̆ng ƀu brơi nao ôh hiư̆m pă. Čăm biêng ană ƀôn sang krư̆. Đa joh tơkai, đa joh tơngan đa ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ ană Jrai pê ta dŏ hmư̆ anŭn lĕ kơ arăng lĕ ta soh, ta soh tơ mơ̆. Dŏ huĭ mơ̆, dŏ măt mơ̆. Đa lĕ djơ̆ mơ̆ ih brơi ngă, hơ, kâo ƀu brơi ngă ôh. Ih ƀuh. Chính thức ta pô yơh. Ta lĕ ta mơi ƀu thâo kơ bruă ôh, hơget ñu ngă, samơ̆ mơi ủng hộ kơ tơlơi bruă kơ ñu ngă. Yua hơget ană ƀôn sang mơi kiăng hlŭn sui laih. Mơi ƀu dưi hơdip hăng Yuan dŏ iă tơlơi dơ̆ng tah. Yua anŭn kah tơlơi găl, tơlơi djơ̆ mĕt wa yang ƀôn sang ah. Yua anŭn Jrai News Free anai lĕ, grăp mơnit mông, grăp hrơi ƀlĕ, mơdah kơ ană plơi pla ta. Brơi ih ƀuh pơñen thâo klă. Hlơi ta jing. Ta hơdip mơ̆ng ala hơget ta ngă. Ta djru yơh ayŏng adơi ta, ta gum gôp yơh mĕt wa khua mơduôn ayŏng adơi amĭ ama ta. Ta ôh. Mông anai yơh, Ơi Adai hrŏm pơdưh pran jua ta. Tơdah ta ƀu ngă ôh, ta ƀu pơdưh ôh. Ta soh ƀơi anăp ană ƀôn sang lĕ, soh ƀơi anăp Ơi Adai. Yua anŭn yơh. Anŭn mông anai hlâo ƀing mông laih. Jrai News Free mơthưr, hlâo ƀing mông kâo pap ñe, ƀing mơi hiăp sĭt nik ka pơtŭm nung ôh. Mơ̆ng mơnit mông mơi đung lu hloh dơ̆ng, ƀing ƀôn sang khăp yơh.